Սուրբ Մարիամի մայիս ամսուայ աղօթքներ, աղօթք 19-րդ։ Տէր Յիսուս, հիմա որ ցաւին մեծ օգուտները կը ճանչնանք, այլեւս պիտի չտրտմինք, հապա Սուրբ Օգոստինոսին հետ քեզի պիտի ըսենք. «Կտրէ, այրէ, այս աշխարհիս մէջ մեզի մի խնայեր, հերիք է որ յաւիտենականութեան մէջ մեզի խնայես»։ Ով Մարիամ, ով ցաւագին մայր, ով մարտիրոսներու թագուհի, ընդունէ մեզի համբերութեան եւ համակամութեան շնորհքը։ Ամէն։